Khapangni khasuk rangchakni takhuk tai bukhuk song borom gwnang Tipra Mothani warriors kwrak sengkrak bubagrani, bubagra bai songjak, chongjak Jiten Debbarma, chwng bini khuktwi kok nalainai. Tini o Teliamura dolibo borokni khuktwi lukurok khnanani hinwi je kokthai no rwksawi hall chakya phataro gathering o mangpili rok chwng nuklaikha. Bini khuktwi chwng o tongwi aro bahai khe tongwi thangkha hwnkhe safety wngnai thinang future bahai khe chwng kaham wngwi chwngphranai borom gwnangni khuktwi chwng kok naharlaino manjui tongdi. Lamsogo nono sir puilano chini channel habanago. Belai hambai chini media takhuk, chini takhuk borom gwnang Ajit Debbarmano. Sir, chwng jora thugwino nukha, kisisa jorabo, laithanai sal kisa swkango, Tipra Motha hastebo kwmana wngkha, komorna wngkha, kebo 250 family, 2000 family, 3000 family, obo hai khe joining program kwbangma o amchaio bo haino. Phiyaba tini achomsa norokni o bodolo to tini je chwng nukmani, khwtwng bagna bo kwrwi, ri bagna kwrwi, rang bagna kwrwi, rangchak bagna bo kwrwi. Tamno naharwi lukurok phaikha obak, bisingni seat capacity full wngwi phataro beglaijak. Boptwi muani rok da tong norokni o Tipra Mothani je bodolo thwngna hapani muani da kwrwngna norok ate lukurokno tubman. Belai nangmani bo kok swngkha, tai belai funny hai bo wngjakha. Actually, tini belai khe hambai ma rwo, tamni bai khe tini, jodi sana thangkhe, mo Teliamura amchaio, hoito chwng 2021, 22, 23 rogo wngkhana, kintu kwcharo kisa chini borok lelai tongmani jorao hoito baksa baksa borok kha kai tongkhana je o jagao chini Tipra Mothani borok kwrwi khana ba kubun jaga baklai thangbai khana, amtwi hwnwi kisu kisu uansuk khana. Phiyaba ang tini o jagao phainai belai khe borok kwbangma nugwi abo ang samani ya. Abo norok nugwi mannai uklogo bisingo, mane huge number tini chini Tipra Mothani supporter, Bubagrani supporter o jaga kunu mungsa manya wino, kunu mungsano mannani bagwi ba omo hai khe rwnai hinwi saya wino chwng tini o jagao chini borok kwbangma tini phaimani ang nugwi belai khe ang puila o chini joto phainai rokno, bishes khlainai chini YTF ni chini sikla warriors rok, chini TWF ni warriors rokno ang puila belai khe hambai ma rwo tini aswk khe tini o panda o tini Bubagra phai tongo, bini kokno khwnanani bagwi phailaijak. Hwnkhe ta kaisa kok nwng thaising swngkha je kwchar majaro mane kubun dolo thangbaikha, bodol bodol omo hai khe yakarwi thangbaikha, ahai da na. Ang sanani muchungo hai se, tini je kisa misa kwchar mwchar kisa je nukmani, abo norok to saimankha na tini o pandani pore ba tini o je mangpili rokni pore norok nugwi manai. Hoito a jora rogo borok je samani media ni bisingtwi khe phano wngkha ba jeta borok je awai khlaimani, abo hoito borokni fake wngwi mano. Abo ani tini proman wngwi thangkha je abo fake no wngkha hwnwi. Karon hwnkhe tini aswk borok jodi no oro kuthumwi tongo hwnkhe borokni a jaga o borokni borok thangkha na ba. Abo ani kaisa abo norok se saimansinai hai se. Hwnkhe ang tini sana muchungma khe o jaga tini je phainai rok, o jaga o totally kok, suja kok, chwng Tipra Motha jara khlainai rok, chwng puilani simi tabuksak jora twi chwng kaisa kokno sai phaio takhuk, chwng omo Tipra Motha wngkha bo kunu party ya, mo movement hai se. Mo movement tamni movement hwnkha khe chini thinangno naraknani bagwi chini movement, chini future, chini bobiswtno chwng bahai khe chini next generation thani o chwng permanent kaisa secure kaisa khlai manai, abo ekmatro chwng nukha chini Bubagrani twi dulmani bisingtwi simon wngnai, tini bini khorang baino chwng tini o jagao chwng aswk jora twi khlai tonglaio, tini bini kokno khwnana bagwino chwng tini o jaga phailaijak, chini biswas je chini poito tongo je chini Bubagra simno chini Tiprasa rok mwthang mano, tini a kokno poito chawi se oro tini phailaio, abo se ang sana muchungo. Borok bo ang swngkha ba jokhon tei kisa jorna halaino chwng je nukmani hasteni lukurok bo nugo. Tipra Motha achai phuruni simino, Tipra Motha simino, abo ang bolai kok samaya nwng bai kok sabo hwnwi, abo kubui. Nini CAB ni simi chengwi kwbangma illegal migrants phatar hani phainai raida chayatwi Tiprasa Accord obo hairok kwbangma nini implement wngya no implement khlainani jwngjalno nini illegal migrant jeta jwngjal tongmano rohornani norokni bodol simino chwng phang phang nogo. Yakha bai NGO tongo kaisa kuisu je norok bai samung tangnai rok. Phiyaba kungthai bara mukchak bosongo Tiprasa bo National Party rogo kuchuk berembo achuk khamlai manjak minister MLA rok. Borokni khuktwi chwng kaisa bo comment manya, hasteni lukurok bo nugo. Chwng borokno kok swngna thangkhaino chini swngmani alka, samani alka rok khe borok kok sao. Borokni bwkhao bobo hai kirima tongna je kubuino sarakya borok. Abo ao belai khe nangmani kok, ang jeta bwkha uansugwi tongmani tini. A kokno ang swngkha nai ang kha khe. Tamoni bagwi hwnkhe nwng je tini swngmani obo actually bastob kok, obono sanani nango chwng, saya hwnkhe bui lukurok sai manglai nangkha khe. Tini nwng je swngkha je Tipra Motha, chwng to yaphangni simino chini hani bagwi, dophani bagwi protest khai phai. Ang nini a kokno sanani swkang ang sana muchungo se. Chwng je as a being a YTF, chwng kunu dino phano chini dophani bagwi khorang tisa thani o chwng kunu dino phano kirima chini bwkhao kwrwi. Chwng jekunu one, mane jekunu prokaro jodi no chini Tiprajwk bwrwi phano romphrejakna nai tongkha, kunu jaga jaga sekjagwi tongkha, kunu jaga chini bororok injustice manya, mane justice manya wngwi tongkha, injustice khlaijagwi tongkha. A jagao chwng nainai di, chwng kebono kiriyaui, chwng as a Tipra Mothani chwng kaisa organization YTF wngwi chwng jekunu somoyo chwng mane agugwi thango, swkangwi thango. Phiyaba chwng ang sanani muchung tongo, ang bwkhao bising bising tini uansugwi tongo. Tini nainai di chini GMP ni simi chwng jodi chengwi phaikha hwnkhe GMP ni bo to kaisa youth bedek tongo, TSU, tabuk BJP ni bo to Jonojati Morcha ni kaisa borok Jubo Morcha tongo. Nini Congress ni bo borok Jubo Congress tongo. Tini omo hai khe kwbangma chini rajnitik bodol ni juda juda borok ni youth ni kaisa wings tongo, songgothon tongo. Kintu borok kunu dino phano dophani bagwi, jatini bagwi kok sarakya. Hinkhe borok se sarakya hwnkha hwnkhe jara post position o tongnai rok, borok bahai khe saraknai, abo kaisa belai khe uansukjaknai kok. Tei abono tini ang sana muchungo je borokni thani o obono ang sana muchungo, borok tamno kirijak, abo norok jotono sai mano je borok sudu matro post position o naharwi no borok rajniti khlai tongo. Borokni achukthai rok kwmajaknani bagwi tini borok dophani bagwi borok khorang twi sarikya. Tini amo hai leader no chwng logi rinai, amo hai leader bai chwng tini borokni logi da chwng rwtharnai, abo chini kaisa chini Tiprasa lukurokno ang swngna muchungo. Norok kubuino sini sidi je chwng Tiprasa jara hini hinjaknai rok, chwng party no torjakya, chwng post position no torjakya, chwng chini dophani bagwi langma tongsak chwng fight khlai thanai. Aboni bagwi tini twrwk twrwk o kubuino saimano bagwi tini chini borok rok bo twrwk twrwk bubagrani o phan ni bisingtwi kheno tini chwng sikla hintung, bwrwi hintung, chwng swkangwi tongo, bwskang agwi tongo. Aboni bagwi chini logi chini youth rok, are chini Tiprasa rok chwngno logi rinani bagwi, tei bubagrano logi rinani bagwi jotono ready tongo hai se. Hambai sir no. Khapangni khachuk song, jora thubino ang o kok swngo, twma MLA, twma montri, twma MDC, twma kebengnai bodol, twma ruling party. O kok ang jora thubino swngo, borok rwmani kok lukurokno chongmarini swkang. Jotono sao, ang se charinai, ang se mwthangnai, ang se yoksama rinai, ano ridi vote, ano ridi kwplai khlaiwi, yagulo norokni bagwi chwng samung khainai, phiyaba soi jora phaiphuru hwnkhe kok saya, khanga yak songwi muktwi thangmani assembly rogo chwng nugo. Jai hok, chwng tini ang khorchaliya, tai khoroksa chini borok mwnang bai chwng kwrwngano. Nwng khoroksa Teliamura amchaini Tipra Mothani sengkrakrokno twi dulnai. Bobo hai nini bwkhao je asa tong bwskangni chongmari rogo, o je tini hom hom khe je borok phaima rok norokni logi tongmani hwnwi. Puilano borom gwnang chini Da Ojit no hambai. Norok nukha na tini Teliamura town hall wngliya, even bwskang bo tongo, baire bo tongo, tabuk phaima sai phai tongo. Chini o omo hai khlaiwi ageo bo chini Teliamura o kotor kotor jodi movement wngkha hwnkhe, omo hai kheno gathering wngo, phiya aboni sai phano teibo kwbang khlaiwi tini o chini Teliamura town hall o aswk khe borok phaikha. Maharaj ni twi dulma bai bini tini Tiprasa rokni jeta manthai maya wngwi tongmani, jeta tabuk Tiprasa rok o ha o tongwi chini Tiprasa rokni sinimung kwmai tongmani, chini existing kwmai tongmani, aboni tisai tongnani bagwi Maharaj chaitok tongmani bagwi chini Tiprasa rok joto hamjagwi tabuk joto para amchai rokno Maharaj no logi ri tongo. Abo hai kheno chini Teliamura constituency ni bisingo khopjak, tini o town hall o bo omtwi hai kheno chini o amchaini kha gwnang lukurok Maharaj ni kok khwnani bagwi phaiwi. Norok khwnai mankha na khapani khachuk tini oro o rangchak ha bubagra yakhaiba Tipra Mothani Supremo thwngrwng hapharni muani kwrwng lukuni khago khano khokna kwrwng chini rangchak ha bubagra o Teliamura amchaini doli o phaiwi yapri ri phainai. O bono nasinglai'-no tini o town hall chakya, yakheba kokchap nok chakya wngwi lukurok phataro ma achuklaimani mangpili. Obo kunu edit ya, obo kunu AI bai swnammani ya, obo kubui tini proman wngkha Tipra Mothani bororok taisa kiphilwi phaimani, yakheba sengkrak sengkrak jwksong, warriors warriors jwksong, borokni kubui chobani je sengkrakrok kiphilwi phaimani, tini nukha, obo hai kheno rangchak bagna bo kwrwi, ri bagna bo kwrwi, rang bagna bo kwrwi, tini o panda sudu kok kwcharnani panda no, phiya ba bobo hai kokno kwcharna bagwi saklaima bai lukurok tini phaikha achomsa twi kwbangma hai, belaino uanama singcha o hall nok chakya wngwi phataro achuklaijak. Manjui tongdi rangchak ha bubagra phaimani joto mangpili, joto update nokni bwskango tubunani sai tongnai. Khulumkha.